Nii, tere! Olen Maila müstilisest maailmast. Nii, nüüd vaatame siis, mida toob augustikuu veebruarikuus sündinutele. Et kõigepealt tahan teid jälle tänada selle eest, et te olete nii kannatlikult ilusast oodanud, sest täna on juba augustikuust mitmes päev läinud. Et ei ole varem jõudnud. Ja siis, et päris palju toimetusi on olnud, nii et ega eriti hingetõmbe momenti pole eriti olnud. Nii et teil on kindlasti ka selline kiire ja tegus suvi olnud, nii et võite mulle siia kirjutada, mis te olete teinud. Kui tahate, siis võite kirjutada. Nii, igal juhul vaatame nüüd siis, mis siin siis teile näitab augustikuu veebruarikuus sündinutele. Mida toob augustikuu veebruarikuus sündinutele? Nii. Assa poiss. Okay. Alati kui tulevad mingisugused keerulisemad kaardid, siis on, tegelikult on ju täitsa kohe kahju vaadata ja mõelda, et ei tea, kas ma nüüd ütlen või ütle, aga tegelikult peab alati ütlema. Nii. Alumine kaart, vaata eelmisel unustasin ka ära vaadata. Alumine kaart näitab mingi suurema rahasumma saamist, see võib siis olla ükskõik. Praegust on ju mis iganes ajad, puhkuste ajad, võib-olla puhkuste rahad, võib-olla palgasuurendused, igal juhul rahaliselt näitab olukorra paranemist. Nii, nüüd on nii, et see rida algab nüüd meil siis pihta sellega, et tuleb mingisugused pinged, mingisugused arusaamatused, mingisugused pettumused tulevad ja siis, vaata, mis siin on. Need ilusasti lahenevad ära, mul oli vast vaja vaadata, mis nendega toimub siin. Et pettumused ja arusaamatused ja mingisugused võimalikud tulevad välja mingisugused valed kuskilt poolt. Et naistele, et kui teil on mingi uus kavaler kuskil, teil võib tulla siis suhetes välja mingisugune pettumus ja teie võite selle vana suhte siis katki jätta, ära katkestada ja näitab uue kavaleri tulekut, uue armastuse tulekut. Algus on natukene selline keerulisem, natukene raske, näitab, et olukord võib-olla teie jaoks olukord lahendada on natuke keerulisem, kuna siin tuleb väga palju teiste arvamust, sellist klatsi kadedust ja siis teil on selle võrra natukene raskem seda valikut enda jaoks teha, aga näitab, et te ikkagi süvenete rohkem ja valikult tuleb, te valite ikkagi uue. Mingi putukene. Oba. Et näitab, paistab, et te valite ikkagi uue. Nii et ei hakka vana suhet parandama. Nii, tööalaselt näitab, et rohkem süvenemist ja näitab sellist edu tööalaselt. Nii et väga hea. Vaatame edasi, mida näitavad siis need metafoorikaardid. Ops. Ma ei taha võtta neid, need on samasugused kaardid, mis enne tulid. Nii et praegust mängime teie saatuse natukene teistmoodi. Muidu on liiga sarnane. Nõnda, ja kui siis tahavad veel tulla, eks siis tuleb võtta see, mis tuleb. Niimoodi, et mis teile siin veel varasemalt ma olen pannud hästi palju neid erinevaid kaarte. Aga praegust ma vaatan, et ma panen niimoodi. Nii, veebruarikuus sündinutele. Opa, näed ikka, kui tahab mingi kaart tulla, siis tema tuleb. Nii. Kuu lõpp on juba ilus. Väga lahe. Vaatame veel, mis siin veel tuleb. Nii. Nõnda. Okidoki. Kuskilt ilusast elust ikka mingi luukere kapist välja tuleb, et põhimõtteliselt jah, võib siin tulla küll. Suhtes võib ka tulla natukene, et seal võib mingi vana teema isegi välja tulla. Nii, oht on digimaailma ära uppuda, nii et see netimaailm muidugi, eks ta pressib kindlasti peale, et siin võib ollagi teie kohta isegi võiks öelda nii, et pigem on see nii, et
teie töö, mida te teete, mida te siis armastate, hoolite, et võib olla selline väike oht, et see tehisintellekt võib võtta liiga palju võimust. Et see tehisintellekt võib võtta üle teie kliendid või siis on nii, et teil tuleb lihtsalt sellega harjuda ja suhtlus läheb üle rohkem sellisele veebi teel suhtlemiseks. Nii, siin jälle on teil ka valikuid on, et hästi palju peate mõtlema, et valikute ees, et mis siis valida, et üks olukord ei paku teile enam midagi eriti ja teine olukord tegelikult on väga hea olukord, aga just see, et pea pulki täis, et ühed ütlevad ühte, teised ütlevad teist, üks soovitab ühte, teine teist, üks ütleb, et oi jah, et ära ikka tee muutust, et ära ikka minema mugavustsoonist välja, aga te peate ise oma valiku tegema, aga näha on niimoodi, et te lähete sellest olukorrast ilusasti läbi ja lähete enda teed enda siis õiget teed mööda ja näitab ka seda, et selles keerulises olukorras on teil kuidagi siin mingi majakas või juht on olemas, kes teile siis näitab seda õiget teed, selle keerulise valiku tegemise suhtes, siis näitab, et teie teel on jah, mingi teatud selline lõks või võrk on ees. Aga näitab, et see kuhu suunas te liiguta, et see on selline helge ja ma ei näe siin selles võrgus, ma ei näe siin sellist ründajat, ühesõnaga ma ei näe ja te lähetegi, et vanasse võrku enam ei satu, lähete sellest ilusasti läbi alt niimoodi puutumatult ja kui tuleb mingit tunnet, et ei tea, et äkki see mingid pakkumisedki tulevad, et ei oska öelda, et äkki see mingi lõks on niimoodi, et siis ei ole, minge rahulikult, sellepärast et ohtu ma siin selles ei näe. Nõndamoodi, siis on hästi selline teine kuu keskpaigast kuni kuu lõpuni on selline hästi töökas aeg, siis on ükskõik, kas ta on siis tööalaselt või on kodu toimetamised, palju toimetust, palju ehitamist, koos toimetamist, oma ideede elluviimist, võib ärgata täiesti selline uus idee, mida te siis, kas siis midagi sarnast olete võib-olla varem teinud või kogenud või on mingi ebaõnnestumine olnud ja siis tärkab uus idee, on ju, okei, ma teen uuesti või ma teen nüüd midagi teistmoodi ja see on väga hea idee, sellest te lähete ilusasti, võidate sellega, selle uue ideega ja minge sealt läbi ilusti. Ja näitab ka, et teekonnal jälle sama valikute kaart on ju, et ütleb, et siin, et kui ei riski, siin tuleb võtta see risk ja teha oma valikud, sest see näitab lõpptulemuseks väga head tulemust. Ja ikka kõrgemalt poolt olete hoitud, olete juhendatud, lähete oma selle valguse suunas, oma valitud tee suunas, et see tundub, et on siin täiesti selline ilus ja helge. Nii, vaatame siis, mis need universaalse armastuse kaardid, no kunagi ammu enne muistsel ajal loitsukeldrist ostsin, need on tegelikult reiki kaardid, nii et niimoodi, vaatame. Ja siis kui ma need kaardid leidsin sealt loitsukeldrist, siis ma vaatasin, et peal on reiki kaardid ja siis lugesin pealt universaalne armastus, siis mõtlesin, et ei, see on niikuinii mingi teistsugune need eestikeelsed tõlked, mis seal olid juures, olid eraldi paberil tõlgitud eesti keelde ja seal oli reiki ja siis ma mõtlesin, et ei saa olla, et see on vist mingi teise paki need tähendused ja siis mulle, et ei, see on selle sama paki tähendus ja siis mõtlesin, et okei, ostan need ära. Nii et nüüd ma siis olen hakanud neid kasutama jälle üle pika aja, aga siis algul ma võtsin ja siis kohe ei tekkinud mul seda sidet, aga ma lihtsalt valisin nad rohkem üks nende ilusate joonistuste ja selle lilla taustavärvi pärast aga nüüd need kaardid, ju ma olen siis valmis saanud, nüüd need kaardid töötavad väga hästi mul. Nii, vaatame siis. Ja augustikuu, veebruarikuus sündinutele, vaatame, mis siis teile sõnum on. Oi, kui lahe.
okidoki, issand, kui lahe. Niimoodi, ära sa ütle. Nii, uued võimalused, sügav armastus, embus, no ühesõnaga teil võib tulla ja siin või noh, kuna eelnevalt oli ka siin Lenormandide järgi, et arvatavasti tuleb teil see uus suhe, siis noh, muidugi, kui te tunnete, et suhe on väärt seda, et te tahate seda päästa, siis väärib see alati päästmist, et siis tuleb nendest mingist pettumusest üle saada või mingist pingest. siin näitab ka, et lahenevad. aga jah, et osadel teist siis on ikkagi selle uue armastuse tulek ja kes tahab, siis võib oma suhtesse lihtsalt tuua uut värskust ja uut sellist, jah, suhe tuleb viia siis lihtsalt sellisele mõistvamale ja soojamale, hoidvamale tasemele. Niimoodi esile tuleks sinu jumaliku olemus, et usalda ja ära muretse. nii et siis soovitan teil siis armastuse suhtes leidagi see sügav armastus ja kui tulevad uued võimalused, kaaluge läbi, et kuidas te tunnete. ma olen teile õpetanud ka ühes selles YouTube'i videos seda, kuidas te saate siis neid tunnetada, et mis tunne teil tekib, et kuidas teha valikuid. üks video on seal olemas meil. et vaadake, tuletage see siis meelde ja siis saate oma valikut teha. aga kuna siin näitab jah niimoodi, et teie jumalik olemus ka tuleb esile, kerkib esile, onju, siis järelikult te hakkate hoopis kõrgema energiatasemega elama, et teis võivadki tulla igasugused muutused, võimalik, et siis tekibki tunne, et kui partner ei tule kaasa, et te ei jõua vedada teda, siis tehke siis oma jaoks see valik, sellepärast et need uued energiad tegelikult mõjutavad ju kõiki. aga jah, et usalda ja ära muretse, noh, see on ju ka sõnum, et usaldad universumit ja liigudki selles suunas. vot nii et väga armas, nii sügav armastus, uued võimalused, esiletulek, sinu jumalik olemus, usalda, ära muretse. Need on siis märksõnad teile. nii, aga samamoodi võite siis kirjutage mulle siia alla, kuidas teil läinud on, mis on juba, kas need esimesed päevad, mis siin selles augustikuus on, et kas need on teile natukene sellist peapulki täis ja pingeid tekitanud. et võite panna mulle siia alla kirja, kui ei taha siia alla panna, siis võite mulle saata Messengeri peale, minu isiklikule Messengerile. et jah, ma ei ole nüüd sellest müstilise maailma Messengerist üldse vaadanud, et eks ma vaatan, mis sellega saab, aga võib-olla teengi niimoodi, et see Messenger siis, no vaatame, mõtleme. see on praegu natuke lahtine veel, sest kuna me seal Viljandis selle ruumi andsime ära ja nüüd toimetame eraldi oma kodudes ja arvatavasti see elu läheb rohkem selle peale, et rohkem hakkavad inimesed, pole reaalselt ruumi vaja, vaid hakatakse rohkem videokõnede teel, Messengeri teel ja see oli nii vahva, ma eile tegin ühe oma sõbrannaga koos natukene sellist jälle konstellatsiooni teema oli meil ja siis lihtsalt vaatasimegi see praegune olukord ja näiteks edasi, et mis edasi saab. ja ma nägin nii ägedat seda, ma vaatasin, et et umbes niimoodi, et kui ma olen 80, et kuidas minu tööalaselt, et siis toimib. mõtled küll, et 80 peaks juba olema ju küll ju pensionil ja juba selline meie mõistes paras juba iga ja ei taha muidugi siin keerulisi sõnu hakata ütlema, aga ma nägin nii ägedat sellist pilti selle 80-aastasena. ma nägin, et ma olin selline kräbe nooruslik vanamutt
seda ma ei tahtnudki öelda enne, aga mul lihtsalt tuli see ette. Ja siis ma nägin nii huvitavat pilti, et see suhtlemine klientidega, et ikka ma nõustasin, ma tegin ikka oma tööd, siis, aga see suhtlemine oli nii huvitavalt, et lihtsalt ruumi ei kuskil tekkis selline hologramm, põhimõtteliselt õhku tekkis inimese pilt, saime niimoodi suhelda, ei mingit telefoni, vaid lihtsalt selline projektsioon või. Et päris põnev oli see. Ja siis mõtlesin ka, et nojah, tegelikult on mingi 30 aastat aega, siin võib kõike juhtuda, sellepärast et meie ju 30 aastat tagasi tulid need nuputelefonid, igavesed klotsid ja siis vaatasid ka ju, et oh, mis ime nüüd on, mõtled, et oh joh, ei tea, on ju, mis klikiaegne värk see oli, et nüüd on juba kõik nii nutitelefonid ja muud asjad, kõik nutikellad ja muud teemad, et päris võimalik, et see 30 aasta pärast siis ka niimoodi, et see ka niimoodi on, igal juhul päris põnev oli ja ma mõtlesin, et võiks täitsa teha, kotkakene lendab siin kohal. Meil võeti vilja, eks ta siin põllu kohal püüab siis, et no vaatame, elame-näeme, on ju. Et väga põnev oli igal juhul, et võiks veel teha mingisugust konstellatsiooni ja meditatsiooni vormis või kuida teistmoodi, et vaadata, mis see tulevik meile siin siis toob. Vot niimoodi, aga aitäh, et te kuulasite mind. Ja siis ilusat augustikuud teile, ilusat suve jätku veel ja eks siis vaatame, mis siin edasi saab. Igal juhul oleme avatud ja olge avatud uuele armastusele, nagu teil oli siin näha uus armastus või siis armastuse tugevnemine olemasolevas suhtes, eks siis näha ole. Nii et väga lahe. Igal juhul soovin teile kõike paremat. Nii.